Республикаса национальнӧй галереяын воссис «Ближний круг» выставка. Проектӧ пырӧдчисны куим автор: Сергей Зиновьев, Александр Горбачёв да Марк Аникул. Фотоясын петкӧдлӧма республикаса кар да грездъясын олӧмыс 20-ӧд нэмся 80-ӧд воясӧ. Казалось бы, вот подобные вещи можно было увидеть. Татшӧм олӧм позьӧ вӧлі аддзыны быд карын СССР кадӧ. Нӧшта тайӧ снимокъяс пыр позьӧ тӧдмавны, мыйӧн торъялӧ миян республика. Шуам, почӧсъясысь позьӧ аддзыны вужвойтырлысь серъяс, коми кывъя гижӧдъяс. Это авторское высказывание, авторское восприятие. Тайӧ авторлӧн видзӧдлас, кыдзи найӧ аддзисны олӧм сы кадӧ. Фотояс дыр кад куйлісны шкапын, некод найӧс эз йӧзӧдлы. Ми найӧс перйим, медым петкӧдлыны тайӧ олӧмсӧ. Выставка котыртысьяслӧн кывъяс серти, татшӧм ыджыд выставкасӧ юркарын медводдзаысь на котыртӧны. Кык жырӧн петкӧдлӧма 100 удж. Выставка позяс видзӧдлыны локтан вося май тӧлысьӧдз.